I think that area, ready na kamo? Make some noise! You're ready, we are ready, and the floor performers are ready. This is our contingent number 7. We welcome Barangay Bata! One seat, one hard. One smile, one seat, one hard. Bata, where every day begins with a yuhu. Before the grand festival comes the heart and hard work of the people. Sa likod sa madinalagon nga presentasyon, may ara sang kabudlayan kag pagpilaw. Nagligad nga tuig nang runner-up ang Barangay Bata. Gani sa sini nga tuig, ginapangabaygid namon kay ang ining nga kadalagan hindi lang para sa amon, kundi bugal sang bilog na Barangay Bata. Our smiles also live in our livelihood, our establishments that keep Bata moving forward. From the humble beginnings of 𝗙𝗦𝗦𝗞𝗔𝗥𝗔 Festival to today's Masskara, Bata has always celebrated life, culture, and resilience. Barangay Bata, handa na para sa Masskara Festival! Get those cheers ready, Bacolod. It's time for contingent number 7, Barangay Bata. One smile, one city, one heart. One smile, one city, one heart. Masskara! Ladies and gentlemen, welcome to the 46th Masskara Festival! Happy Masskara! Daling na ta sa Masskara. Bailin na ta sa Masskara. Magsinadya sa Masskara. One smile, one city, one heart, mag-isa. Kay may guma sa Masskara. One smile, one city, one heart sa Masskara. Abril 20, tuig 1980, naglugdan ang 𝗙𝗘𝗦𝗏 padulong sa Bacolod ang paro. Kabing 170 ka mga pasahero ang pinawian sa kabuhi. Bacolodnon, tuman ka bakod. Sa mga inagyan, wala nang palunod. Padayong nagtuon sa makakagahon. Nagbango, nagbigo, indala sa yuhon, yuhon. Happy Masskara! Bacolodnon, kita maghugpong
Bangon magtindog kag magpadayon, yuhong ikadlaw. Ang problema, isaot ibayle naton sa maskara. Bacolod City, upod na kita. Mag-happy-happy, karong maskara. Isa kayo home, isa ka syudad, isa ka gumagaling. Dali na ta sa maskara. Baile na ta sa maskara. Bacolod City, upod na kita. Mag-happy-happy, karong maskara. Isa kayo home, isa ka syudad, isa ka gumagaling. Kayanan, bisita. Welcome to the city of smiles. Welcome to the city of smiles. Upod na kita, mag-happy-happy, karong maskara. Isa kayo home, isa ka syudad, isa ka gumagaling. Saboroso gidya ang mga pagkaon sa Bacolod. Ilabi na ang Bacolod Chicken Inasal. Kaunan na! One smile, one city, one heart, we unite. Bacolod City is shining so bright. What's a mascara? Bacolodnon, dali na. We rise, we stand, we smile. La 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 la. Ipapatsyat na ang kumay. La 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 la. Happy Masskara. One smile, one city, one heart. One smile, one city, one heart. La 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 la. Ipapatsyat na ang kumay. La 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 la. Happy Masskara. Happy Masskara. Happy Masskara. Bacolod City, upod na kita. Mag-happy-happy, karong maskara. Isa kayo home, isa ka syudad, isa ka gumagaling. Bacolod City, upod na kita. Mag-happy-happy, karong maskara. Isa kayo home, isa ka syudad, isa ka gumagaling. Happy Masskara. Contingent number 7 from Barangay Bata! Gahibe! Gahibe! Kayanin na! We wanna hear you cheer, Barangay Bata!